Emva kokuvakalisa izikhalazo zabo abahlali belokishi yaseWalmer babuyele emakhaya bencumile kwaye benethemba oku kulandela utyelelo lomkhuseli woluntu u-Kholeka u-Gcaleka kwakunye nosekela sodolophu umasipala waseNelson Mandela Bay ubabalwa Lobishe. Kulo unyanga sithe xa sijonga izikhalazo ezisukayo throughout the country safumanisa ukubana yindawo lena esingakaze size kuyo. Okokuqala ukuzothethisana nomasipala ezi-stakeholders zethu ngoba kwizikhalazo esizifumanayo siphinde sibuyele kubo sithi nazi izikhalazo eziziswa ngabahlali zingasonjululwa njani na. Ilungu lekomiti yakwa-Ward 50 eKariyerha uNomhlobo Dambuza uthi amanzi awasaphumi kwimpompo zabo kwaye kudala becela kungenelelwe kule meko. I think sipromiswe over the years for 30 years kokoko sasilinde ikliniki kuthiwe ikhona kwi-budget. Each and IDP efikayo ekuhlaleni xa siyenzayo sithetha ngento enye sicela ikliniki zethu asikwazi useva because icrime inyukile asikwazi ukuya kezo areas. Uye kenye i-area yase-Rosedale ufike phaya kuthiwa hayi ikliniki yamakhaladi lena. Uqonde mos there's no use for you to go to a clinic, better rather uyothenga ipilisi okanye uhlale endlini. Sinalo ngxaki, sinengxaki ye-police station nayo same area okubanzima kuyo uba mawuyongena kuyo ethi ebusuku ivale by 9 o'clock iyavala i-police station okanye 10 o'clock uyawuthi ufika ngo-1 o'clock police station ivalile. Nayo inobiyoyika xa isikunika le ngcazelo ixele ngevene engekhoyo. Usekela sodolophu banga ngelithi umasipala unesicwangciso sokusombulula ingxaki ezijongene nabahlali kwaye uza kuziphumeza kungekudala. Umasipala into besele inikile i-development agency ukuba mayi-attend ukwenzela into yoba aba bantu bangazihoyi ii-buildings zihambe zithathwe back ngumasipala kuzokwazi ubuyiswa imali okanye umasipala azithathe azisebenzisele iinkonzo zazo. Zikhona ezikwi-process ezikwi-courts ngokuba sithetha, zikhona ekusaqala ii-applications zazo. Kodwa kufanele uba uthi uphela unyaka mali sifika kuJuni sibumahluko siwubona. Yiloo nto singumasipala siye sathatha under i-PWP program more than 60 workers ezijongene ne-safety ye-CBD. Ngoba sizama ukwenzela into abantu xa behamba apha edolophini apho zininzi khona ezi building bafilishe safe bakwazi upaka imoto bahambe benze yonke into bebefuna uyenza ngaloo mini. U-Gcaleka uthi ukuba umasipala uyasilela ukufezekiseni iinkonzo abazithembise abahlali baseWalmer ngexesha elibekiweyo, iofisi yomkhuseli woluntu iza kubaphendulisa kwaye umasipala ombaxa uza kujongana neziphumo zoku. Siye simnike i-time frame umasipala okanye urhulumente noba ngowe-provincial or national government sithi sicela uba into ethile ilungiswe ngexesha elithile. I-remedial actions ke zika-public protector ayizo recommendations. Kunyanzelekile ukubana lo institution eye yafumana iripoti yethu i-implemente ngendlela esitsho ngayo okanye ibheke ecourt ithi ayizokwazi uku-implementa. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV ndinguVuyolwethu Yamba eGqeberha.